Иарбан раионзаалакгьы иаанарԥшуа алҵшәақәеи иамоу ауадаҩрақәеи зегь раԥхьаӡа инаргыланы иалҵшәоуп ашықәс аҩныҵҟа араионтә биуџьет анагӡашьа. Сынтәатәи ашықәс азы араион абиуџьет ахашәалатә хәҭа нагӡан 42% рыла. Ҳәарада, уи араион анапхгара аусура ианымԥшыр залшом. Ус шакәызгьы, еиҵахарада инагӡоуп араион аҿаԥхьа иқәгылоу адҵақәа зегьы. Ашықәс аихшьаала аныҟалҵоз зегь раԥхьа иргыланы араион анапхгара иааидкыланы араион аҿиараҿы еихьӡарас иаадырԥшыз атәалацәажәара. Убырҭқәа зегьы ҟауҵарц азыҳәа ихадароу акы акәны иҟоуп абиуџьет анагӡара. Ҳара сынтәатәи ашықәс абиуџьет анагӡараҿы 2016 шықәса рзын ицәгьам аихьӡарақәа ҳамазҭгьы, 100%-к иацны ҳбиуџьет анагӡара ҳалшазар, уажәтәи ашықәс аҿы ҳара 42% ҳазахымсӡеит. Уи изыхҟьаз амзызқәа акымкәа-ҩбамкәа иҟоуп. Нас сынтәатәи ашықәс иалагӡаны ҵыԥхтәи аԥсыӡкра аамҭаҿы ҳзықәгәыӷуаз алшарақәа азыҟамлеит, уантәи иаҳцәыӡит 50 миллион рҟынӡа аԥара. Иара усгьы егьырҭ нас ҳнаплакқәа аус аиҿкаара иҵегь зылшаша, ашәахтә маҵзура аусура иҵегь иашьклаԥшыртә еиԥш аҭагылазаашьа ирыман, аекономика, ақыҭанхамҩа ҟәша, абарҭқәа зегьы, ҳара ҳазегьы ааидкыланы араион анапхгара иаҳзыҟамҵаз, иаҳзеиҿымкааз аусқәа ирыхҟьо акы акәны ҳахәаԥшуеит. Иара ашықәс ахаҭагьы зынӡакс абас иманшәалаз шықәсынгьы иҟамызт. Шәа ибзиаӡаны ижәдыруеит, даара ақәыршҩқәа ҟалеит, ас ду аура ҟалеит, аӡхыҵрақәа ҟалеит, џьара амҩа рбгеит, џьара ацҳа рбгеит. Абарҭқәа зегьы, хымԥада, нас ҳраион ахаҿсахьа иҵегьы нас аҽаԥсахратә еиԥш иаԥырхагамзар иамыхәаӡеит. Уи иаанагаӡом, нас, ҳара иҳалаҳмыршаз, ма иаҳзеиҿымкааз аусқәа ирыхҟьаны араион гәыгәҭажьын ҳәа. Аԥсны аҿиара акомплекстә план аҳәаақәа ирҭагӡаны Урыстәылатәи Афедерациа иҟанаҵо ацхыраареи ареспубликатә биуџьет аҟынтәи араион иазоужьыз аԥарақәеи ирыбзоураны ихацырку аусурақәа маҷым. Ашықәс иалагӡаны Араду ақыҭа иаадыртит ашәырқәа ирылхны аварениеи аџьемқәеи ахьыҭрыжьуа азауад маҷ. Араҟа иҭрыжьуа аалыҵ ҳреспублика анҭыҵгьы ахархәара ҭбаа амоуп. Иара убасгьы аусура хацыркуп ацха аус ахьадыруло анаплакы. Очамчыра ақалақь аҟны аусура иалагеит ахрыӷи ашылеи ахьыҭрыжьуа азауад. Ари анаплакгьы имаҷҩым усурҭатә ҭыԥла еиқәнаршәо ауааԥсыра рхыԥхьаӡара. Ҳазҭоу ашықәс азы ихацыркуп Ҭхьына ақыҭа абжьаратә школ ахыбреи Очамчыра ақалақь аҟны ахәыҷбаҳчеи рыргылара. Акаҭран шьҭаҵаны акапиталтә ремонт рзууп ақыҭақәа Аԥақәашьи Арацаӡыхьи ирылсуа амҩадуқәа. Араион абиуџьет ахарџьала имаҷым еиҭашьақәыргылаз ақыҭамҩақәеи ацҳақәеи рхыԥхьаӡарагьы. Ақалақьуаа рзыҳәан ҳамҭак иаҩызахеит ашықәс анҵәамҭазы араион ахь иаагаз агәамсам ықәызго автомашьынақәа ԥшьба. Даара иуашәшәыран иҟалеит иара аамҭа, нас ицәырнагаз ахәаҷқәа рацәаны Очамчыра араион, ҳраион мацара акәым, егьырҭ араионқәа рҟынгьы нас мраморный клоп ҳәа иашьҭоуп, нас ԥсуаҵас афҩгара ҳәа иашьҭоу дыҟоуп. Абри нас аарыхрақәа, аиҳарак араса ацитрустә ҵиаақәа рҿы ааха дуӡӡа ҟанаҵеит, ажәлар ззыԥшыз, нас, аҭагала, аҽаҩраҭагала, убри зегь роуртә еиԥш изаҟамлеит. Уи, хымԥада, ҳажәлар ирыҵарӷәӷәо, реизҳазыӷьараҿы, рҿы ирԥырхагақәа акәны иҟоуп. Ус ицәырҵит арахә чымазара, иара уигьы нас зынӡакс иаҳзымдыруаз ачымазарақәа рыхәашәтәышьагьы нас Урыстәылатәи аспециалистцәа, ҳара Аԥсны иҟоу ҳаспециалистцәа рхы еимаданы, уигьы нас иаҭахыз авакцинақәа нас ааган, иахьынӡалшо азы нас абарҭ аҭыԥқәа рҿы иҵегь аҿиара маиортә еиԥш ахаҵгылара аман. Сынтәа ҳара агәаанагара дуӡӡагь ҳамоуп, уҩыза аҽазыҟаҵарақәагь цоит, иара абни ахәаҷақәа рышьразынгьы, иара абри аԥхьаҟа ачымазарақәа, нас арахә ртәума, ҽакы итәума ицәырҵуақәа зегь рзын ақыҭанхамҩа аспециалистцәа, иара аветеринартә усбарҭа аспециалистцәа, ҳара иахьынӡа агәра ҳдырго ала, ааԥын иалагӡаны абарҭ аусқәа рҿы ҽаамҭак еиԥшымкәа аусқәа аиҿкаара рхы ақәдыршәоит ҳәа. Ицхырааӡа дуӡӡаны иҟан, нас, ижәдыруеит, аҳәынҭқарратә программа ацәаӷәараҿы иахьынӡалшо, ԥсыхәа ахьамам актәи ацәаӷәара аҳәынҭқарра ахахьы игартә еиԥш. Уигьы, нас, згәы иахәо ҟалеит, згәы иамыхәо ҟалеит, аха зхы иазырхәарц зҭахыз уи аҭагылазаашьагьы цәгьамкәа рхы иадырхәоит ҳәа сгәы иаанагоит. Ҽаамҭак еиԥшымкәа 2000 гектар инарзынаԥшуа адгьылқәа цәаӷәан. Уи зегьы-зегьы, нас, актәи ацәаӷәара мацара азхаӡом, аҩбатәи аҭахуп, ачалтра аҽахәҭахаҿоуп, аха аҳәынҭқарра цхыраарак иҟанаҵаз имаҷӡазаргьы, нас ажәлар рхы иахәартә еиԥш аҭагылазаашьа ахьырзаԥҵақәаз ыҟан. Сынтәа ашықәс анынҵәо иалагӡаны иҟалап ҳәа агәыӷра дуӡӡа ҳамоуп, иҟамлаӡаргьы, актәи амза ашықәс ҿыц аҿы ҳара иҳауеит ақыҭанхамҩа иазку атехника. Акымкәа, ҩбамкәа, хԥамкәа, хыԥхьаӡара рацәала. Убригьы иҳамоу иацланы ианыҟала, ақыҭанхамҩаҿы аусқәа реиҿкаараҿы ахархәара дуӡӡа аиуп ҳәа ҳгәы иаанагоит. Иааидкыланы иуҳәозар, нас абри абиуџьет ҳара иҳанамҭазгьы, нас абрахь узхәаԥшуа, хымԥада, даара абри хсаалак иаҩызоуп ҳауаажәлар рхаҭарнакцәа, ҳаҷкәынцәа аус еиҿкаара рхы ақәзыршәо, аус бзианы издыруа, наплакқәа акымкәа-ҩбамкәа, хымԥада, аҳәынҭқарра аус ахь рхы даара иахьадырԥшит, ҳауадаҩрақәа гәарҭеит, рус еиҿкаара аҟынгьы, нас иршәаран ирыхәҭаз инацҵангьы иршәаны, абас ҳҭагылазаашьа ҳзаԥырҵеит. Ҳара Аԥсны аҳәынҭқарра абиуџьет аҟынтәи ҳамч, нас ҳара адотациа ҳауеит 110 миллион рҟынӡа, убри 110 зегьы-зегь ҳауеит, убри ахыхь иахьатәи амш налаҵаны 50 миллион аԥара ауалафахәы азын ҳара ианҳалымша аҳәынҭқарратә биуџьет иаҳзаунашьҭит. Сгәы иаанагоит, изаҳауа рзыҳәа уи иара издыруа рацәаҩуп, урҭ еиҳарак уи ауалафахәы зауз арҵаҩцәа мацара ракәӡам, аҳақьымцәа мацара ракәӡам, акультура аусзуҩцәа ракәӡам, убри ауалафахәы зауз егьырҭ ахырхарҭақәа, ҳраион аҿы аус зуа ақыҭа ахадарақәа неидыркны, иарбан усбарҭазаалакгьы, зегьы-зегьы уалафахәыла ихьчан. Иашоуп, ҳбиуџьет аҿы ирбаз ҳара еиҭагьы аиҭашьақәыргыларатә усқәа ҳгәы иҭақәаз ыҟан, зегь раԥхьаӡа ихадараны иаҳаԥхьаӡо абри аҟазара ашкол Очамчыра, нас иҳамоу абри еиҭашьақәҳмыргылар ада ԥсыхәа амам, иара ахыбра изыҩноу анацәгьала иҟоуп. Убри азынгьы аҳәынҭқарра ахада Рауль Џьымка-иԥа Ҳаџьымба зныкымкәа, ҩынтәымкәа идырра аҟынӡагьы инаҳгахьеит, уи уанӡагьы ибзианы идыруеит. Сынтәатәи ашықәсы иааиуа ҿыц иҳадаҳкыло аҳәынҭқарра ирыдыркыло абиуџьет аҿы Очамчыра араион 10 школк, ну, ишьаҭанкыланы аиҭашьақәыргылара акәымзаргьы, зыда ԥсыхәа амам аусмҩаԥгатәқәа реиҿкаара азын, Очамчыра ахәышәтәырҭа ахыбра иаҵанакуа убрагьы, нас, аус аиҿкаара, аҟазара ашкол, абарҭқәа зегьы рҿы ахаҵгылара ҳақәгәыӷуеит, иара шәҟәыла бӷьыцлагь ишьҭыхны иҳауп ҳәа ҳгәы иаанагоит. Ҳәарас иаҭахузеи, нҵамҭак аҳәаақәа ирҭагӡаны ахцәажәара залыршахом ашықәс аҩныҵҟа араион аҟны имҩаԥгаз аусурақәа зегьы. Иааидкылан ашықәс аҩныҵҟа араион аҟны ауадаҩрақәа маҷымкәа ишыҟазгьы, иалыршан араион ахадара аҿаԥхьа иқәгылаз адҵақәа зегьы рынагӡара. Алиас Қорсаиа, Анатоли Маланиа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра.